Scusate, siamo sbagliati, avevo buttato una cosa Ne ha spazzato un'aria che mi potrebbe dappi nel piano Madonna che palle questa Ma perché dai, fermate Fausto, dai forza, via sta prontando E dai! Che sto a fare? Che sto a fare? Non fai Cioè, che messa Che se tu sei un verzo? Papà, adesso basta giochi dei ragazzini Stammi a sentire Non ti preoccupare nonna Ora ci penso io Che poi chissà andava a immaginà Che sti numeri uscivano dopo dieci anni Santo, santo Anto, santo Anto, santo 48 volte, santo Anto, santo Anto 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 Ma dai, Anto E mi hai fatto male li portacci tua Scusa, amore mio Scusa, ancazza, Anto Te sei morto trent'anni fa Ma per me l'anni passa, non sa Non essere brutale, amore mio È brutale Hai fatto come ti ho detto Hai giocato i soliti numeri È certo che l'ho giocato, amore E l'hai ricevuta l'emessa nel nostro scrigno d'amore Al riparo dalle avversità Ma quali avversità, Anto? Le avversità dell'esistenza Di chi provoca il malaugurio Di chi Di chi non pensa in maniera positiva Se sei va bene che non pensa, Anto Io i numeri li ho dati a mio figlio E gli ho detto da giocalli, vabbè? E l'ha ricevuta, te l'ha ridata? L'ha ricevuta? Questo sto parlando da ricevuta, Anto Ma io sono nata lunga sul divano Quando ho visto l'estrazione E l'ha ricevuta la ricevuta Ora devi scoprire immediatamente chi c'è l'ha Tesoro mio Chi c'è l'ha? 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 C'è Vittoria come vi sentite? Ciao, stai. Grazie a tutti.